Szkło Redeco. www.redeco.pl. Pierwsze minuty spotkania były trudne dla kibiców, którzy w liczbie ponad 10 tysięcy zasiedli na stadionie. Atakowali chorzowianie, którzy zdecydowanie lepiej prezentowali się na boisku. Uzyskali przewagę. Najpierw Mariusz Pawelec w ostatnim momencie powstrzymał wbiegającego w pole karne Grzegorza Kuświka. Później w poprzeczkę trafił Bartłomiej Babiarz. Śląsk mógł mówić więc o sporym szczęściu w defensywie, ale nie tylko. W siódmej minucie nieoczekiwanie gospodarze objęli bowiem prowadzenie. Aktywny od początku Robert Pich oddał strzał z dystansu, który przerodził się w asystę. Piłkę przejął Sebastian Mila, który sprytnym uderzeniem nie dał szans bramkarzowi Ruchu. 13 minut później mogło być 2-0. Tom Hateli posłał świetną piłkę do Flavio Paiszału. Portugalczyk strzelił jednak nad poprzeczką. Goście mogli doprowadzić do wyrównania w 31 minucie. Roland Gigolajew nie trafił jednak czysto w piłkę. Na tym emocje w pierwszej odsłonie się skończyły. W drugiej dominował Śląsk. W 57 minucie Pich zagrał do Flavio. Ten jednak nie ma takiego nosa strzeleckiego jak brat Marko. W 79 minucie było jednak 2-0. Robert Pich zwiódł obrońców i precyzyjnie posłał piłkę w lewy róg bramki. To pierwsza bramka Słowaka na polskich boiskach. W końcówce mógł jeszcze podwyższyć rezerwowy Piotr Celeban. Zmarnował jednak świetne podanie drugiego z aktywnych z ławki Krzysztofa Ostrowskiego. Piłkarski Wrocław ma powody do radości. Ostatni raz na inauguracji ligi Śląsk wygrał w 2009 roku. Nowe centrum Skłosza Redeco. www.redeco.pl